Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Osmanlı tarihinin en güçlü, en zeki ve en çok konuşulan kadınlarından birinin hayatını inceleyeceğiz. Hürrem Sultan. Onun hikayesi sadece bir saray hikayesi değil, aynı zamanda büyük bir aşkın, zekanın ve gücün hikayesidir. Eğer hazırsanız gelin 16. yüzyıla, yani muhteşem bir döneme yolculuk yapalım. Hürrem Sultan bugünkü Ukrayna sınırlarında küçük bir kasabada doğdu. Gerçek adı Aleksandra ya da Roxelana idi. Bir papazın kızıydı. Ancak genç yaşta Tatar akıncıları tarafından kaçırıldı ve İstanbul'a, yani Osmanlı Sarayı'na getirildi. Kimse o zamanlar bu küçük kızın günün birinde koca bir imparatorluğun kaderini değiştireceğini bilmiyordu. Saraydaki hayata alışmak kolay değildi. Dinini, dilini ve kültürünü tamamen değiştirmek zorundaydı. Ama Aleksandra çok zeki bir kadındı. Kısa sürede Türkçe öğrendi, saray kurallarını, edebiyatı, müziği ve dansı öğrendi. En dikkat çekici özelliği ise her zaman neşeli ve güler yüzlü olmasıydı. Bu yüzden ona Farsça'da her zaman gülen, neşeli olan anlamına gelen Hürrem adı verildi. Hürrem kısa sürede dönemin padişahı Kanuni Sultan Süleyman'ın dikkatini çekti. Sultan Süleyman bu zeki ve hayat dolu kadına aşık oldu. Bu aşk sıradan bir padişah cariye ilişkisi değildi. Süleyman Hürrem'e şiirler yazıyor, ona Muhibbi takma adıyla aşk mektupları gönderiyordu. Hürrem de padişaha aynı şekilde derin ve edebi mektuplarla cevap veriyordu. Osmanlı Sarayı'nda 100 yıllık değişmez kurallar vardı. Ancak Hürrem Sultan bu kuralların neredeyse hepsini yıktı. Nasıl mı? İşte birkaç örnek. Birincisi, Osmanlı padişahları genellikle cariyelerle resmi olarak evlenmezlerdi. Fakat Kanuni Sultan Süleyman, Hürrem'e olan aşkı yüzünden onunla resmi nikah kıydı ve onu özgür bir kadın yaptı. Bu Osmanlı tarihinde bir ilkti. İkincisi, o döneme kadar padişah Topkapı Sarayı'nda yaşar, ailesi ve harem ise eski sarayda kalırdı. Ancak Hürrem Sultan çıkan büyük bir yangını fırsat bilerek haremi Topkapı Sarayı'na taşıttı. Böylece hem padişahın her an yanında oldu hem de devlet yönetiminin tam merkezine yerleşti. Bu da saray geleneğinde büyük bir devrimdi. Üçüncüsü ise Hürrem devlet işleriyle de ilgilenmeye başladı. Yabancı krallarla, kraliçelerle mektuplaştı. Siyasetin içine girdi. İşte bu yüzden Osmanlı'da kadınların yönetimde etkili olduğu Kadınlar Saltanatı dönemini başlatan kişi Hürrem Sultan olarak kabul edilir. Elbette bu kadar büyük bir güç beraberinde büyük düşmanlar da getirdi. Sarayda güç mücadeleleri başladı. Padişahın büyük oğlu Şehzade Mustafa
ve Vezir-i Azam Pargalı İbrahim Paşa ile Hürrem Sultan arasında ciddi bir rekabet vardı. Tarihçiler Hürrem Sultan'ın kendi oğullarını tahta geçirmek için büyük siyasi oyunlar oynadığını söyler. Bu mücadelelerin sonunda Şehzade Mustafa ve İbrahim Paşa hayatını kaybetti. Bu olaylar Hürrem Sultan'ın tarihte bazen tehlikeli ve acımasız bir kadın olarak anılmasına yol açtı. Ancak Hürrem Sultan sadece siyasetle uğraşmadı. O aynı zamanda çok büyük hayır işleri yaptı. Bugün İstanbul'un göbeğinde bulunan Haseki Külliyesi'ni yaptırdı. Bu külliyenin içinde bir cami, bir hastane, bir okul ve fakirler için bir yemek alanı vardı. Ayrıca Kudüs'te ve Mekke'de de fakirler için yemek dağıtan büyük vakıflar kurdurdu. Yani halkın gözünde o aynı zamanda yardımsever bir sultandı. Hürrem Sultan hayatının son yıllarında hastalandı. 1558 yılında Sultan Süleyman'dan önce İstanbul'da vefat etti. Süleyman hayatının aşkını kaybettikten sonra büyük bir yasa boğuldu ve onun anısına Süleymaniye Camii'nin bahçesine muhteşem bir türbe yaptırdı. Bugün ikisinin türbesi yan yana durmaktadır. Hürrem Sultan'ın çocuklarından biri olan II. Selim, babasından sonra Osmanlı tahtına çıktı. Yani Hürrem amacına ulaşmıştı. Oğlu padişah olmuştu. Özetlemek gerekirse arkadaşlar, Ukrayna'da küçük bir köyden yola çıkan Aleksandra, zekası, sabrı ve stratejileri sayesinde dünyanın en büyük imparatorluklarından birini yöneten Hürrem Sultan oldu. Onu kimileri çok acımasız bir kraliçe olarak görür, kimileri ise aşkı ve zekasıyla hayatta kalmayı başarmış güçlü bir kadın olarak görür. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Muhteşem Yüzyıl dizisini izlediniz mi? Hürrem Sultan'ın karakterini nasıl buluyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarih ve kültür videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.